Thobela. Ke a le dumedisha banna. Ke nyaka no fetisha molaetsa nyane o mongwe o monnyane fela sho. Go na le batho ba bang ba bantši ba atlegileng bana. Le se ke la dumela go busha ke dipolelo. Go na le batho ba bang ba bolela gore mmereko wa bona mo lefaseng gore ba tletse go bolela. Gore ge ba bona motho a tswela pele sa bona eno ba go bolela. Bontši le atlegile mana ba lena a tsama a bolela ka lena le se ke la tšea ke dipolelo. Ge motho a atlega batho ba swanetše ba bolele ka yena. Dira tša gage di santše di bolele ka yena. Jwale ka Mokibelo Sontaga ke na le bafo ya bophelo, ke na le sefuthu sa bophelo, ke nyaka go bona le atlega, ke nyaka go bona dilo tša lena di tšwela pele di ba gabotse, ke nyaka go bona batho ba ekwa bohloko le go feta ka mokgwa ileng gore ba kwa ka gona. Itlang banna le tle le kriyeng ditaelelo tša lena di loke, maphelo a bana ba lena a loke, dilo tša lena di lokeng mebereko mo le leng gona. Re nyaka go bona le ba le tšwelopele, ke ngwaga wa tšwelopele wo. Re nyaka go bona batho ba leng gore ke kgale ba sokola, Modimo le yena banna ba araba ba bona le bona ba swana le batho ba bangwe. Ge motho a atlega mo bophelong, bophelo ba gage bo tšhentšha bo e ba gabotse, go swanetše go be le batho ba ba bolelang ka yena. Batho ba bantši le tšea ke dipolelo, tlogelang batho ba ba bolele, ke mmereko wa bona go bolela. Gape ge ba bona wena o tšwela pele, bona ba a ba sa nento ba ka e dirang, mmereko wa bona ko go bolela ka wena. Let them talk. Ba bolele, ge ba bolela wena wa bereka. Ge ba fetša go bolela wena wa gae wa tšhaiša, o berekile, o ya le tše di botse ka gare ga lapa. Maele a ka bohlokwa šia. Batho ba bantši ithuteng go bolela le Modimo wa lena. Batho ba bantši ithuteng go ba le sephiri. Batho ba bantši ithuteng gore le lwele maphelo a lena. Bophelo re a bolwela, re a phasa, re a rapela, ra bolela le Modimo. Modimo wa borena banna ya re atla ka tše di botse. Modimo e ka se re ratele tše dimpe ka go kgonagale. Fela mana ba ka lebaka la re ke a mantši maphelong a rena a no phela re šetše morago. Ba ba bolelang ka wena ke a bušeletša nna moroka metsi a pula a hlabirwang kokota maila go fenywa. Magana go bua madumela go ya. Ke re ba tlogele ba bolele. O ba direla mmereko wa bona go gore ba bolele ka wena. Ene ba swanetše ba bolele ka wena ka lebaka la gore o tšwela pele. Ithuteng ba gešo, le rutelle bana ba ka magaeng gore ba kgone go ba le tše di botse. E fang bana ba bokamoso bo bokaone ge ba buile sekolong go etša gone jwale, rutang bana gore bophelong re lwa ka kang, bontšhang bana gore ge re lwa re lwela bophelo re bolwela jwang, rutang bana ba lena go phasa, rutang bana ba lena go rapela, tšeang bana ba lena le felelle ba bontšha bokoko mo ba leng gona. Ke nyaka ba dipolelo, ke nyaka go bona ba bolela ka wena gore o agile ntlo, ke nyaka go bona ba bolela ka wena gore o rekile koloi, ke nyaka go bona ba bolela ka wena gore bana ba gago ba thoma go ba le tšwelopele, ba tsena dikolo tša maemo a godimo. E tla o tlo tsene bafo ya bophelo, o kreye sefuthu sa bophelo, dilo tša gago di fetoge di be gabotse, o tlo o bone le wena o atlega mo bophelong. Ke kgale mahlatsi ya gago badimo ba buletše, nako e fihlile ya gore a fihle go wena. Modimo a le šireletše go lela gausi mo le leng gona.